سڵاو خۆشەویستان، ئەم کاتتان باش. وانەی دووەم لە خزمەتتانام. سەرەتا وانەی یەکەمیشتان بۆ ئەخوێنمەوە، پاشان دەسەکەین بە خوێندنەوە و بە کوردیکردنی وانەی دووەم. Lasst mich euch die Geschichte von Henry Hühnchen erzählen. Henry Hühnchen lebt in einem ganz normalen kleinen Hühnerhaus in einem ganz normalen Dorf. Er ist weder groß noch klein, er ist weder dick noch dünn, er ist weder schlau noch dumm. Henry Hühnchen ist ein ganz normales Huhn. An einem ganz normalen Morgen ist Henry Hühnchen in der Küche sein Frühstück. Er mag Toast mit Butter und Kaffee mit Sahne. Er liest die Nachrichten im Internet. Dort sieht er eine furchtbare Nachricht mit einer furchtbaren Überschrift. Sie lautet: Der Himmel stürzt ein. Henry hat so viel Angst, dass er seinen Toast in den Kaffee fallen lässt. Platsch! Der Himmel stürzt ein. Der Himmel stürzt ein, ruft Henry aus. Ich muss alle warnen. Als erstes schickt er eine E-Mail an seine 1000 engsten Freunde. Dann rennt er die Straße hinunter, um alle anderen zu warnen. Die erste Person, die er auf der Straße trifft, ist Hanni Henne. Sie kommt aus dem Supermarkt. Guten Morgen, Henry Hühnchen, sagt Hanni Henne. Wohin gehst du? Warum schaust du so ängstlich? Der Himmel stürzt ein, der Himmel stürzt ein, sagt Henry Hühnchen. بەڵێ، ئەمەش وانەی دووەمە. Echt؟ بەڕاستە؟ Woher weißt du das؟ ئەوە چۆن ئەوە ئەزانیت؟ کۆڵێ لە کوێوە ئەزانی، چۆنەوە ئەزانی؟ Fragt پرسیاری کرد هانی هێنا، هانی مریشک ئەو پرسیاری کرد. وتی ئەویش Ich habe es im Internet gesehen. واتە من لە ئینتەرنێت بینیم. Gesehen، habe gesehen، بینیم. Ich habe gesehen، بینیم یا بینیومە. Ich habe es im Internet، لە ئینتەرنێت gesehen بینیم. Sagt Henry Hühnchen. ئەمە هێنریە مریشک sagt وتی. ئەویش وتی Heiliger Bimbam. Heiliger Bimbam دەربڕینێکە وەکو بڵێی مانگای پیرۆز. Dann muss es ja stimmen. Dann کەوابوو muss ئەبێ es ja stimmen ئەوە ڕاست بێت. Sagt هانی، ئەمە هانی وتی. Los، gehen wir. یەڵڵا با پێکەوە بچین. Also rennen Henry Hühnchen und Hanni Henne zusammen die Straße hinunter zum Teich. Also rennen ئیتر چیان کرد؟ Rennen ڕایان کرد. هێنری هونشن، هێنریە مریشک و هانی هێنە، هانی مریشک، zusammen پێکەوە، die Straße hinunter بۆ سەر بۆ ناو شەقامەکە، zum Teich بەرەو گۆماوەکە، Teich گۆماو. Als sie am Teich ankommen هەرکە. Ankommen هاتن واتە گەیشتنە تایشەکە واتە گۆماوەکە. Treffen Treffen sie Erna Ente گەیشتن بە کێ؟ Erna Ente Ente واتە مراوی گەشتن بە ئێرنەی مراوی. Sie badet gerade ئەو ئێستاکە خەریکی خۆشۆردنە. واتە ئێستا کە ئەگەنە کە ئەگەنە گۆماوەکە ئەگەن بە ئێرنەی مراوی کە ئەو ئێستا خەریکی خۆشۆردنە badet bad خۆشۆردن. Hallo ihr zwei واتە سڵاو لەم دوانەتان. Sagt Erna Ente ئێنتەی ئێغنەی مراوی وتی Ente واتە مراوی ئێغنەی مراوی sagt وتی. Wo geht ihr hin ئەوە بۆ کوێ ئەچن؟ Warum schaut ihr so ängstlich ئەوە بۆ ئاوا ترساو دیارن؟ Ängstlich واتە ترساو. ئەها سێرەکی لێرە ڕستەکە بووە بە کۆ جاری یەکەم بە تاک هەمان ڕستە هاتبوو. Der Himmel stürzt ein وتیان ئاسمان ئەکەوێتە خوارەوە. Der Himmel stürzt ein ئاسمان ئەکەوێتە خوارەوە. Rufen ئەمە هاواریان کرد کێ؟ Henry Hühnchen هێنری مریشک و هانی هێنا هانی مریشک im Chor Chor واتە ئەها چۆن لای خۆماڵێن کۆرس واتە بە کۆرس بە پێکەوە. Echt بەڕاست؟ Woher wisst ihr das؟ ئەوە چۆنەوە ئەزانن؟ Fragt Erna Ente واتە ئێرنەی مراوی fragt واتە پرسیاری کرد. Ich habe es im Internet gesehen ئەڵێ ich habe gesehen بینیومە ich habe es im Internet Internet gesehen من لە ئینتەرنێت بینیومە sagt Henry Hühnchen هێنرێ مریشک وتی. ئەویش وتی Oh nein ئاه نا Dann کەوابێ muss es ja stimmen ئەوە ڕاستە sagt Erna ئەمە ئێرنە وتی. Los یەڵڵا gehen wir با بچین. Also rennen Henry Hühnchen واتە هێنری مریشک و هانی هێنا هانی مریشک و und و Erna Ente ئێرنەی مراوی die Straße hinunter zum Bauernhof پێکەوە ڕۆشتن بەرەو کێڵگەکە Bauernhof. Als sie am Bauernhof ankommen هەرکە ئەگەنە کێڵگەکە treffen sie Gerda Gerda Gans ئەگەن بە گێردای قاز Gans واتە قاز. Sie liest der Taube Gedichte, Gedichte vor. Sie liest کە ئەو خەریکی خوێندنەوەیە liest. Der Taube واتە خەریکی خوێندنەوەیە بۆ تای Taube. Taube واتە کۆتر. بۆ تای کۆتر Gedichte vor واتە شعری بۆ ئەخوێنێتەوە Gedichte شعر. Hallo zusammen وەکەڵێ سڵاو جەماعەت. Sagt Gerda Gans ئەمە گەردای قاز وتی. Wo geht ihr hin? Ihr hin ئەوە بۆ کوێ ئەچن؟ Warum schaut ihr so ängstlich؟ ئەوە بۆچی ئاوا ترساو دیارن؟ Der, der Himmel stürzt ein. Der Himmel stürzt ein. ئاسمان ئەکەوێتە خوارەوە. Himmel واتە ئاسمان. ئاسمان ئەکەوێتە خوارەوە. Rufen alle zusammen واتە هاواریان کرد هەموو alle هەموو zusammen پێکەوە. Echt echt واتە بەڕاست. Woher wisst ihr das؟ چۆنەوە ئەزانن؟ Fragt der Taube. تای کۆتر وتی. Taube واتە کۆتر. Wir haben es im Internet gesehen. ئەم جارە هەرچەندە یەکدانیان بینیوێتی بەڵام ئەم جارە هەمویان ئەڵێن چی ئێمە لە ئینتەرنێت بینیومانە. Wir haben es im Internet gesehen, rufen alle zusammen. هەموویان پێکەوە هاواریان کرد وایان وت. Grundgütiger، Grundgütiger واتە ئەی ئەی خودای مەزن، ئەی خودای باش. Dann muss es ja stimmen. Dann muss دەی کەوابێ muss ئەبێ چی بێ؟ Es ja، es ja stimmen ئەبێ ڕاست بێ، حەقیقەت بێ. Stimmen. Sagt Gerda. ئەمە گەردا وتی. Wir haben keine Zeit. ئێمە کاتمان نییە. Keine Zeit. Zeit کات. Zeit keine. Keine Zeit واتە کات نییە. Wir haben ئێمە هەمانە واتە haben keine واتە نیمانە. Wir haben keine Zeit. ئێمە کاتمان نییە واتە کاتمان بەدەستەوە نییە. Gedichte zu lesen کە شیعر Gedichte شیعر zu lesen بخوێنینەوە. Los یەڵا gehen wir با بچین. Also gehen Henry Hühnchen، Hanni Hähne، Erna Ente، Gerda Gans und Thea Taube die Straße hinunter zum Dorfplatz. واتە بەو شێوەیە ڕۆشتن هێنری مریشک، هانی مریشک، ئێرنەی مراوی، گەردای قاز، Gans واتە قاز، und Thea Taube تاوبەی کۆتر die Straße hinunter بۆ بەرەو شەقامەکە بەرەو سەر شەقامەکە بە شەقامەکە چوونە خوار واتە جادەکە zum Dorfplatz Dorf واتە لادێ Platz یش واتە مەدان بۆ مەدانی بەرەو مەدانی لادێکە. Auf der Hauptstraße treffen sie Freddy Fuchs. لە لەوێ چیان بینی لە Hauptstraße لە شەقامی سەرەکی treffen گەیشتن بە ئەگەن بە کێ؟ فرێدی فوکس ئەگەنە فرێدی فرێدی ناوەکەیان بەڵام Fuchs Fuchs واتە ڕێوی ئەگەنە ڕێویە فرێدی فرێدی ڕێوی. Er sitzt واتە دانیشت دانیشتووە in einem Café لە کافتریایەک und schreibt auf seinem Laptop و schreibt و auf seinem Laptop خەریکی نووسینی خەریکی نووسینە لەسەر لاپتۆپەکەی واتە لاپتۆپەکەی بەدەستێ ئەنووسێ. Hallo zusammen جەماعەت چۆنن؟ Sagt Freddy Fuchs ئەمە فرێدی ڕێوی وتی. Wo geht ihr hin؟ ئەوە بۆ کوێ ئەچن؟ Warum schaut ihr so ängstlich؟ So ängstlich ئەوە بۆ ئەوەندە ترساو دیارن؟ Der Himmel stürzt ein. Der Himmel stürzt ein. ئاسمان ئەکەوێتە خوارەوە ئاسمان ئەکەوێتە خوار. Rufen alle zusammen. هەموو هاواریان کرد وتیان پێکەوە alle هەموو zusammen پێکەوە. Echt بەڕاست؟ Woher wisst ihr das؟ چۆنەوە زانن؟ Fragt Freddy Fuchs ئەمە فرێدی ڕێوی وتی. Wir haben es im Internet gesehen. ئەڵێ ئێمە بینیومانە لە ئینتەرنێت. Rufen alle zusammen. هەموو پێکەوە وایان وت. Wow وەکو بڵێی واو. Na dann ئا کەوابێ muss es ja stimmen ئەوە ڕاستە. Sagt der Fuchs ئەمە ڕێوی وتی ڕێویەکە وتی. Aber keine Sorge، aber keine Sorge Freunde ئەڵێ ئا بەڵام aber بەڵام keine Sorge واتە هیچ خەمتان نەبێ Freunde هاوڕێیان. Ich kenne من ئەزانم das perfekte Versteck من پەناگەیەکی perfekt مەزبوط ئەزانم. Folgt mir folgt mir بکەونە دوای من. چیەزانم versteckt versteckt واتە پەناگا. Ich ich kenne ئەزانم das perfekt perfekt مەزبووت تەواو versteckt Versteck واتە پەناگا. Folgt mir بکەونە دوام. لێرە ئێمە کۆتایی وانەی دووەم. بەڕێزان ئەم وانانە بۆ کەسێ نین کە ئەمڕۆ دەستکا بە فێربوون، ئەمە بۆ کەسێکە کە سەرەتایەک لە ئەڵمانی ئەزانێ و ئیتر کەم کەم گوێگرە لەم دەرسانە، هەروەکو چۆن وانە ئینگلیزی و فارسی و عەرەبیەکانیشم بۆ کەسێ دانەناوە کە بیەوێ لە ABCD ەوە فێر بێ، بەڵکو بۆ کەسانێکە کە خۆیان خەریکی فێربوونی زمانەکەن. هیوادارم جێگەی سوود و ڕەزامەندی ئێوە بێت. هەر تێبینێکتان هەیە بە کۆمێنت بینوسن لە خزمەتتانم.